Hello, sathi satni khan, moi aji ekta information apni khan logote ani ase ki ami khan lucky draw kuri thaka tu ajikali administrative side te pra notice ekta ahi kena ase, etu karne ami khan ek hapta nishina hoi ase, lottery bi nabikai kena solution kuribole paribo na ki koi kena enika ajikali manu bishi aha ase, lottery kinibole hoile bi lottery bi nabikai kena boha ase. Aro ami khan solution kuribole bishi try kuri ase. Jodi naparise koile bi ami khan kali porson nishina tu ami khan Likpu Enterprise laga kiman jon pra lucky draw loi kena ase, sob refund kuribole kotha kuri kena ase. Aro ami khan kun kun loi kena ase, ami khan yate number hisab te pra etu yate kati kena thaki ase, yate bi phone number ase, yate number ase, etu hisab pra apni khan ke refund kuribo. Etu pra ami etu clarify kuri di ase. Aro jodi ami khan aro kali porson solution kuribole parise koile tu ami khan aro age jai jabo, hoile bi naparise koile tu ami khan ke eni maaf dibi, kile koile ami khan bi iman tak tu nahobo na ki koi kena enia kura laga ase, hoile bi upai nai, ami khan bi sob law laga under te ase, etu pra tai khan la law hisab te pra tu etu illegal thakishe. Ami khan bhabishe ki lucky draw aro lottery tu sob tu kobo gole tu olop differences ase, etu pra ami khan tu lucky draw koi kena enika lui kena ahishe, hoile bi ajikali Nagaland te bhal pra ami khan bi nijor kuri ase, hoile bi bhabi saile tu etu gambling hoi jaise. Aro etu tu trend howa pra etu sob manu ena kura pra gambling hoi kena thaka pra etu government side te pra etu notice ahi kena ase. Etu pra ami khan bi law laga under te ase, etu pra tai khan ki koi ase, etu hisab pra tai khan laga kotha lobo lagibo. Etu pra jodi ami khan solution kuri naparise koile refund kuri dibo koi kena etu janai di ase. Aro sob manu kiman jon pra ami khan ke lottery loi kena ase, ami apni khan ke bi maaf mangi ase. Aro apni khan pra loi kena thake tu ami khan one by one, one by one etu yate ticket kiman bikai kena ase, etu hisab pra sai kena refund kuri dibo koi kena etu janai di ase. Thank you so much. To ga.